keplai kaitor no hamba ya farjao tei joto okra chakra sikla sikli ani saksalai rok no bo hambai tei chibai ya faro kok borok Bible gospel o channel norok joto no khabai khubai lamsogo phaidi sing tabuk haino hai kaitor ni kok no khana layane kok bothoma angkha kaitor no hamjak di mathai kothoma kaham berem noichi nei botang hingkhe thamchi sini o jagao hai hini sao Jisu hai hini sakha nini kaitor subrai no khabai khukbai wansuk mabai hamjak sukdi a jorao sadukai rok no Jisu khukmuthu boi rekha hanei Pharisai rok khnawe kuthum laikha hake borok ni bere kerong phrangnai khoroksa hai hanei sengei bono khyo kcharna naikha hodakra kerongo dagema rok ni bere bubo kok kotorkuk hage apro Jisu hai hini sakha nini kaitor subrai no khabai khukbai wansuk mabai hamjak sukdi omono ongkha bebak nislai kerong ni kok kotorkuk kok khetabuk phaidi cheng kaitor no khabai khubai wansuk mabai hamjak layana cheng khabai khubai kaitor no hamjak nani nango cheng bono hamjago hangkhangke bini kok khnanani bo nango tamni bagi hingkhe bini kok no khnawi tongmani nongkha bini dage mungrok no khnawi tongmani nongkha bono hamjak mani cheng bono simino kaitor nei gosinani nango bono simino khulumnani nango bono seng lopnani nango bini mungno borom khlainani nango aboni bagei phaidi khajani takhuk tei bukhuk song seng kaitor no hamjak layana tei bo gobang ma khecheng tei bo bono khatungei hamjak layana elengba kathar samani bisingtei kaitor jotoni sakao hamari rejathung amen.